Kardom Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non berta angton pen arjuponik tha. Hill State Democratic Front Hsdf masterning amai Nilip along Kepadopon. MLA bang pukilik apor nangte bokbom penajok a political party tinatung sitami amithang asong kachepahai chiapan Kangdang amai Kepadopon bom ason thakhaksi patumi niphai inkoiranar kep phaikunia chiklo ningkan sori hinira inkoira phorni Nilip chokiala chunteron arong amikar sarger songkramsa a hemalong Hsdf masterning amai padoponlo Bangso amayalong BJP, APHLC, Congress, ASTC, a political party atum, Katukawe, Don Paroisi, Adonatum, Amithang a party apan, Aning Kachetik, Kavidet Penajok, HSDF, Regional Political Party atumapan, Ho or Pidunsi, Ching Bidun. Bangso amayalong Nilip Constituency, a President, Sir Inos Intipensi, Mai Charipo. Lapen, Lumahu Sarpo Kachetong do Anapan Sitami Constituency Secretary Sir Delbartson Tokpi Penajok Si Pachinipo. Central Committee Pen Lumahu Sarpo Kachetong dun Lake Sir Singterang CC Secretary Dibusor Milik Assistant Finance Khor Singrong Financial Secretary Ajit Tiso Davidson Terang Lapen Bida Singteronatum Chetong dun. Lapen bangso HSDF masterning amai padoponalong ke ongdung ke thekiding rat maker HSDF aphan ke kroi arwada tumdoan cherap chetodun si mesen pen mai pachun ponlo Nilip chokiala pen arwanteron nangkelo berta Karbi Anglong News Channel Pining we ladak Nilip ahawar long mate Nilip Constituency Committee pen ladak Hill State Democratic Front SSDF Regional Political Party hin pendak nilitum joining program mate mass joining program pe Kedengpon lo nasi labangso mass joining program labangso Kedeng nangkok athepi bangelahan lo kidam tangapor Karbi Anglong along National Political Party atum ningkan thongkep cari calom det pen pustame Karbi Anglong arat akar I article 244A mate hemprek kang thima bangke alang litum hanging tungte people se hanging tungte ma pulo tangte lake BJP ahut punoy ba kidamtang Congress ahut punoy sitame alang litum ke triple engine pulote ladak difu along sitame ladak ta National Political Party mate BJP lo lapen dispurs tame BJP lo lapen ha Delhi tame BJP lo sitame ningkan thongke pleng chong pen pustame latuma bangke Karbi Anglong arat akar I hempre kang thima bang alang litum wanang tungte apo pipos I wanang tungte ma pulote jongsi hempre kang thim wanji pulote alam jongsi kinengje lo pulote alang litum arpu penta dam jui pula bangso kachi phere masi alang litum ningje hai hedelo lapen Karbi Anglong arat kar I bangke alang litum pe pleng ang tungte non ke bangi MLA election na tum along tin da kecepatan itu pangkat sikno labangso non ke bangji labangso election mate 2026 labangso MLA labangso election hor bangke nilitum Hill State Democratic Front SSDF penstame nilitum dak Karbi Anglong East West pang rompet pen ladak LEC phodo la pholong penstame nilitum a candidate ben parjab dun redji la pen labangso ke parjab dunang ko kadime bangke lalo nilitum Karbi Anglong long arat akar I labangso alama bangke assembly long mate dispura long ke lamthe haladak isiang tong kachi bidun long ye phansi nilitum chipate dun pola so ke chipate long nilitum kachi pai dun ye phansi nilitum chisik chidang bom lo lapen highway gi pusi nilitum ning kachi thedu sala pining we labangso mass joining along armu kwan back doji Pining we ladak kopai ke me la nilitum Hill State Democratic Front la so regional political parties tami sie kopai melo la pendak nilip hawar along stame ladak Kedengpon Constituency Committee tum Kedengpon stame lang litum ingtangkring la pen kimisen la pen nilitum Hill State Democratic Front la bangso isu akimang misen pojoni si dak nilip hawar along stame pining we kadok we amek prang paksi don pharoi si ahem tunatum dak nilitum Hill State Democratic Front mate SSDF long nang chipaok dun lo labang song chipaok dun long ke ongdung labang ke APHLC a party pe sidak nang chipaok dun lo so labang so program la person dak thake la daran chom mamate long factor la person dun labang so program ke nang litum karjulam ke mipig lo
lasimo pen nilitum kadok we pining de ladak chitong raperara tum hanta ningi chipathi la pen nilitum ningi chitheta la lo la bangso Hill State Democratic Front mate SSDF atuma bangke highway ji la pen la son thak thara program ke along kaprek tame nilitum la East West Karbiang long a constituency tin sitame ki ong dung a constituency long bangke nilitum la son thak thara program ke Kedengpon ta dopik lo BJP a political party tum non dom la putagron dom lang bang so pinanga tum ke duplicate pusi pula kona ho labang ka hok lo nang litum media court tum karjolam stame la ke isi ben bang ingnek meme padim bang le duplicate po bang la ke kadok we tame chini lo kopi pot ma pulote la ke isi pudam lo pulote lata isi department do revenue atuma department do dak in charge do lapin in charge ancho dakale lan dak circle office do hala circle long la dak lens mondol pencenglok mondol atum do SK tum do hala tumsi kumabang piphansi pota pi mi ma pute hala dak ke survey dam bek nai survey dam si four direction east west north south dio la so four direction bang kumama men ma ko pipis ki do mahala ta mention pe menai la pen total land area ko ando mahala ke mane survey pa me measurement pa me si la ke pata bang e piunji la si non la ke duplicate pota po bang kala lo arong tin pen amena bang ponama na so amena teng pen along le phelang ko antong e dono ne kuna tong a hoya duino ne pupe pin me si alang litum ning ke hanga teng pen si serial number pata number la son si la bang ke piklang pondet la bang e without measurement without survey la bangke kitiata pata piun aron siawe tidame la bangke rat atum phan kichubai chot pusinili tum ahin pen tame rat aphan pachirok togi phanili tum hin pen lam thi piang tung pen la so pata jong sinang litun ahok pe pata pulote la ke survey vek nai la pen thu measurement vek nai measurement metric survey metric la ke longle ke la ke duplicate pota pusi hok nang kok po la pen circle office long le dam bustame la bang so record ka ve just election labang so kiche pai isia polisi isia resim chot lake achala national political party tum BJP la pen congress la son thak si APHLC SDC tum autonomous state mate hempre kang thim phan jesong bom pula tum ahok jesong ma labang ke ahok pet ihudi si bangke ASDC tum ke chisong lo sitame hala national political party tum labang so bidilang no hidden policy hala dak regional political long nang palu don sok masi Dr. Jointo rong pila pen huliram terang phan pechikak dak lo hala tum phan hempre ke pahang hila bang so awar sai bang pipedalo tame next bang ke congress tum nang cari lo ningkan ke pho tame la tum bang ke mopen ilikulo triple engine tang de lo kala tum difuta la tum congress tum lo disputa congress tum lo la pen ha dilhi tame congress tum lo tame triple engine ningkan pro cari det pen kre pro cari det pen pustame la tum bang ke hempre wan be means la tum bang ke hempre phan aning hang la pen ke wan ji phan la tum style claim play la pen non kibom BJP tum da la sono la tum da triple engine lo la tum sitame la sono la tum difuta me la tum lo disputa la tum lo la pen dilhi ta la tum lo triple engine lo apu aso la tum chilang to lo sitame la tum karbiang long arat akar i pining pen ningkan flikep lo je hempre ka kang tim nai ko hala so hempre kang tim la tum ke REA la pen claim ang tum te pusi ang tek bang ke pini anta pichunun e de la pen wan pi pedel se hang Karbiang Long Autonomous Council CEM Asopo Singdon Ronghang Ahin Pen Dong Kamukam Ahawara Long Pikar Om Mati Blenkerape Keron Padupo Son Si Pai Kunia Chiklo Nipai Inquire Sir Kebarni CEM Dr. Tuliram Ronghang Asopo Singdon Ronghang Ahin Bithung Rengthama Keparlupon Dong Kamukam Ahawar Aradapan Kaching Honpon Mate Kemata Pon Pen Api amen pen pekar o mate blenkerape adontin ahemtun atuma phan CEM Dr. Tuliram Ronghang ahin pen pekar o pajepo Dipu pen nang kilo berta Relson Hanse report Karbiang Long News Channel Inidak akejoy pen blanket Keron Nilisopo Nilip payamen pen si Keron Bithung Rengthama Constituency lasi akapreka saing dengali lake Nilisopo bang apiamen pen kalitang nilipai alang men pen si blanket akejoy Keron আজি মোৰ লৰাই নাও লৰাটো মোৰ মা স্বৰ্গীয় মোৰ মা নামত তেওঁ ব্যক্তি ফলৰ পৰা বিথুং ৰাইজক এটা ব্লেংকেট আৰু আঠুৱা এইটো তেখেতৰ পৰা তেওঁৰ পৰা দিয়া হৈছে গতিকে সেইটো কাৰ্যসূচী বেলেগ নহয় গতিকে লৰা দিয়া ব্লেংকেট আৰু আঠুৱাহে মই বিতৰণ কৰিব আহিছোঁ এইটো ব্যক্তি ফলৰ পৰা চৰকাৰ ফলৰ পৰা নহয় গতিকে প্ৰত্যেক বছৰে দিয়ে লৰাটোক ৰাইজৰ যিটো নেকি আশীৰ্বাদ ল'বৰ কাৰণে তেওঁ ৰাইজৰ পৰা যিটো
যাতে মা যাতে আশীৰ্বাদ দিয়ে ল'ৰাটো তাৰ কাৰণে তেওঁক ৰাইজক সেইটো ব্লেংকেট আৰু আঁঠুৱা উপহাৰ দিয়ে স্যার দেখা গৈছে যে বিৰোধীয়ে এইটো লৈ সমালোচনা আৰম্ভ কৰিছে কৈ আছে যে কম্বলৰ ৰাজনীতি আৰম্ভ কৰিছে কৈ আছে তেওঁলোকে কৈ থাক তাতে মানুহৰ যেতিয়া দুখীয়া মানুহক ব্লেংকেট দিয়া কি ৰাজনীতি এইটো একো ৰাজনীতি Dolamara Malasi Sport Association atumpen ruptalon karcho katalon kapaman po. Lakha inkoy retrok dua barguri MSC Constituency ke parlo Ajaimek Dolamara ang kangalong kedo Dolamara Malasi Sport Association chi hekpen DMSA atumpen ruptalon karcho katalon padupon. Pinpur dami ha 1999 aningkan pen DMSA amahang patek pon gerapi pining aningkan mate 2025 aningkan an nang choksi ruptalon karcho talon pon longlo katalon pon longlok lake Ajaimek DMSA atum patuahin kaike ke claim kedam kachepiduk ajoksi pini ningkan inkoy rapho kechok ruptalon talon pon longlo lake isi arni keche anparta isi ningkarong arni azonsi Dolamara angkang anparta dua barguri constituency aradaphanki cheman pon lopusi DMSA president Biren Tokbi lapen secretary Robinson Rongphar atumpen ningje Pini katalon Ajaimek along RD kapedo ponchia phanpura Dolamara angkang along kedo school atumaphan sitame jophaponsi asonason kapathu lapen march past hei hui sitame kachetong school atumpen chepate paduponsi ke hayatumaphan medal certificate anong isitame pajerpo Bangso Ajaimek along aluhisar po aman pen Karbiang Long Autonomous Council Education EM Richard Dogby Kasa Kongchun Bang Dr. Bankan Keron Dua Bargori VDC Chairman Sarkoy Rongphar Dolamara Town Committee Chairman Mongol Singh Terang Lapen Penang An ke Tekiding Atumpen Chetong Dunsi Pini Amay along RD Pido Mai Dopamahut EM Tokbia Sangho Kaning Jepon Atengke DMSA Patu Aklam along Aphan Open Gallery Kenang Sotla Lasi Prabjin Pen Nang Pipon Popusi Lamchak Chechak Tekang Lapen Lapuka sa Kongchun Bang Ake Hai Sitame Kenang Sorahin Council along Kachingki Dun Chiaphan RD Pidun Popusi Perang Kia Tengno Nimje My Judet Pen DMSA Lapen DLSA atumpen sitame friendly football match sitame chepate pon bangso ka chepate pon along sitame DMSA atum kithek muchara jok 1 goal pen chepahai pon Lapen arnikang sam apor ruptalon amen pen bom sitame pangpopon Lapen aning be sitame lunkan amalinta padupon chipusi herang kia thino ningchepo Dua Barguri pen Edverson Koripo Karbiang Long News Channel media Bithung man suru part piglo thege ping labang so program long to da pen ke cheng pen gido tumni tum malong nang dodun pen laka do binang garab dun nak chatun pon apan suru part piglo taselang lo pining labang ke Dolamara Malaysia Sport Association ingkan ko ra phoke chok lo silver jubilee mate rup talon aning kan lo asidak litum teglong lo nitum ka chopat teng pen theke school tu mas me bang lo nang chapate dun lo taselang tuman suru part piglo lapen teacher staff tum lapen ni tung cha phal hui sar po tum same rang tung wang pen pan encouragement mate ning na parung dun pot super piglo lapen non ni tum jit kasa asetri pongkostar nang tung ta wang lo lapen DSO ang tung sa wang laka dobe nang charap chetu dun palang tum super piglo lasi pining nilitum isi kachoneri mate dia chang la lo ni tum jitu Dolamara Malaysia Sport Association ben ke Kedengpon katikuk dokok thai kilile dia dadu thai ase laga do ni tum rat tum tame dia chang lo ni tum ke klemuni bage pali union stame athege ni tum tame pining short time ben mate apothiek ben ni tum so ke Kedengpon angkok amase ni tum tame kisumana dim ke kilile dia dokok lo kyun ni dia tum dokok lo ase ni tum ta mithang ta chichini lo ase na tumi dia ho pen samela tum putak samela tum ta la kadobe ki mesenje panang ni tum na charap me seto dun do bosen ba ning thelo
la si pining be por same putani tum labang so program bol batu jodelote lunkan program da doi la se laga doi same rata tume nang ram nang cheto doi basi chenang rila nah Kedengpon termas council edition Richard to be kami pini nak cekong dan tak telang ini tang happen lesime na DMSA tong fan kile ni ke bosan yang sa situ kondom dolo ate pini education em pilidung darbogari Richard Togbi alang di ning pati dolo de labang sopil pat gallery pini saminang piji pan alang di cicak yang lo an part me labang sopina program masame alang di lakni peni tumban labang so grane de mate tangkanang rabdan besene ke somana kam ke pachun bon theklo nan lo 25 years silver jubilee so celebration ni akiro pilo mai phu kai biren tokbi lapen kongchung bang itum Robinson Rongphar atum Nilifan dak na invite si puthor la so celebration long nili nang che tong dun long lo la so 25 years a celebration koson si antum king kam che jor lo ma nang tum theklong lo mo penda ning jelo than lo je aprang ke kasa Karbiang long sport association long ta tum registered away aprang ke la pen council hoi pen sami grani ne la son long undi delo registration ka vi pen jo stameneli MSc man mela halasu 2015 aning kan halasu neli munthi ma thasi dwar baguri along same sport anar paprang pon thegi afan pu munthi se halasu registration kori dun lo kasa under long pen non itum kaching hon Dr. Tuliram rong hang CM Karbiang long autonomous council along chari pen der pen alang mai phu kasa along chari der pen api la so pena joksi nili muntisi la dak registration kori de pera phike grani net kapre kaskim sport anar ke paprang bo segi afan ma lo la pen pinyan ke itum theglong lo 25 years celebration lo se ningarong pika na jang lo la pen dak theglong lo infrastructure akinang sot dulang jemo pen nili than digang lo je dak gallery Dai thorlong bange 10 crores project itu fan ang pilo dake open stage gallery kado kabe thenglong lo everything same dolomara lo same ansu se ke paprang pon thegi fan si munthi si nile akopini declare tikang lo gallery bang pithupo la pen CM itu ma fan auditorium hall same nang pilo nang kim pom bom lo la pen ningkani siang bong la tami patang po Indoor stadium aputha kalam same proposal nitum fanong longle lam da dak akisung dokok titini likata arjulo dak dolomara havar ali da so fan ethelam bake dak longle suk pik hanja longle ba kenang sot dokok tinon bazar dame ke pathi ponji afanda ka siksak do longle ha problem ben athe land bank aveda itum long la hai pena jok same la indoor afan same itum borina ke wangziar ni an fan bake non auditorium lang pilo indoor same itum kebang ji ani fangkin nili ninga klong pen chechak lo la bang ke pinis nili alang tum fan chechak te kang lo je kebang ji ani ni CM serpent chingban si proposal ne pipo 26 27 ang bong jong si proposal pidun padang te mane contractor mission afan pira patang na server tu bila long ana humidon dia kan stami hala usa silai mesin long stami training long humidon tapi ho dapat kopison sinang tek komang hala da bangke lapuelo isi green action foundation po hala tum pencil so kam mane swing machine training ki people for 9 days so swing machine training ki pi logot si tum director lo la Mr. Sarma alangli nang chitong dun lo lapen in collaboration with la soil department of Kahora lapen ranger lapen itum VDC chairman kadoko be chingki chethan pen join nisi jade che itum long au somar atum tailoring thek sersar atum do lapen certificate jibiru itum do rasona tum asi bangkre pho student atum afan itum lang pen parisi dolomara bong theklong si antum afan laso training long padun lo lapen laso training saki pipon si piniar nian ke certificate sami nikre ni sirkep pen latung ke kiroi hai sami mo pen lang paklang dun lo theklong lo lapen mission san arisim si ki thekpon long lapen alang thuan sami pini swing machine sami handover long lo
Laso abar sai bang only di nitum ola nip Jorhat laso director dan nang dun lo nitum ching bai lo je Karbi Anglong Autonomous Council CM sarpen sami nitum ching kiche than nampo puthot lasong na rong along atok anu long do lang lake ituma fan kiching si sinang ban pilo na paklang lo duar baguri ara da fan kibang jiar ni ke hol Karbi Anglong la tumna na na ya project ke NGL long sami chirap sinang pusi mo pen nitum ching kiche than long lo la penalang tum prabjin ben difune long bang po duar baguri long non dolo bara part ke tum bang crepe ho fan bang ke tum training pilo la pen la soang bong pen la tuma fan data la pen ke claim bom kam koson si paprang ponjima la swing machine pu pilok amat hem chibi yo yat kali sami akam ke petek ponlong ya fan lamang sami antum isi supervisor hisap sami mane fan bipon po pusin ne fan ang than la si lahai ke palang dun ke proclaim yun si fan la si misen lo pusin ning tek ponglong Long Sports Association na hin pending orong parlo pinidag nili DMSA mate Dolamara Malasi Sports Association alang litum ningkaning koira pho ke playing labang so katalon along nang chitong dunlong opot Karbi Anglong long koan masab association do pudame lote ke dovi la pen ke papi na ya dima sona long sidolo helowing ti postame labang so di malong DMSA tum ka bori pen lason mesen pen pininalo sini silver jubilee mate jubilee ke talon pon along lalang litum talon pon hek pamekalo nelining thelo lan su se si atokan no pen nilitum junto akemang Karbi Anglong Sports Association man pen akemang la pen especially Karbi Anglong Sports Association president akhay Dr. Tuliram Longhang alang li pen akemang mangela hello bang ilitum kando be kasa pen akemang mangela hello atokan no ilitum damsi players hadaksi ilitum long namji ilitum dong si arlo lutle arlo dong si laso a platform pipe pelote ilitum player long le lasi non namang ke lamangso pot bangay ilitum fulfill na to si dam bomlo atok pensil ilitum player long bomlo laso ang kang stame dak dolamara pustame ba daitor pustame ilitum long bom lason to si difu proper town kali difu pen ingtan nam chat non ningarong meme hadak stame inut serberi katerang pi alang linon marke India trial long sdo Bangalore long sdo futsalahin tuning mga football hin namlo pining mga futsalahin hadak si India trial long sdo lasi ilitum tep pangmangka blote arlo pen ilitum penangan atelen ke dola support arlo telen ma ilitum ke pachon unji phan mangke la bangke nonason la sub association tum la pen nonason atok jo non dolamara alang litum ke bori ason le mori pon bom de long back ji la si ning thelo alang litum ningkan ko rapho ke claim apot especially to build up sportsmanship la pen brotherhood la alang litum ke claim thek apot la si monon peace tame non ningkan ingko rapho kali mo ke wangji ningkan phoke franks tame alang litum lan so se bori pon popusi ning thelo la pendak dolamara pen tame mesen player football chot kali kapre kahin tame klang popusi ning thelo DMSA long stame non pinang Jason do non stame te gana da Galleria vela da indoor stadium ha kadur utami aviation do pitlang lahai hoi kaching ko ponje fan nang disi non mage kasalong tame mai foi lo tate general secretary lo tate lada sub committee to master min namin pen ko an kaching ko kanin pen kalang iglo la bangke isi ajada hin le pangthur ponji sports hin pangthur ponji pulote la bangke isi ke pathu football postame ground nei badminton ne pathu istame isi indoor nei la sontosi cricket le pathu istame isi mesen theta na ground nang ji la hai ke kenang shot binong lo basic kene kenang shot ko la si non bangke daktarang thek dun long iklo unan ke alang DMSA penstame la ke alang le to most probably council hin penstame chorol kiba memorandum lo mate lahai memorandum lo pidunik lo asi nil tum stame kasahin penstame tum parsuponik po chingki damik po alang leton lason ground nang kenang shot lapendak especially kopiana thosi koslo sports song si abisi osumar to maning ke hangma athletics so lasi
lahai pan stame athletics mesen pen ke than ponji technical support stame tum kasain pen stame PG phansi borir po lapen kwan ma coach nei lai technical kiba nei postame DSO tum stame la support ba claim bom lo lang le tum stame DSO hin pen stame especially ground coach lapen players la kathoma hormu kenang shot lapen most importantly sibang isia pillar dolang labang ke organizer la sinon ma organizer da dolo kiba player da dopo stame isi technical support hipi la coaching hipi lapen la infrastructure la hini le dolo te nili ningthe wangi lapen dak dolamara stame la kangkang da theu pot council hin ben stame nili alang le to mansai pilang tong lo la sin peneson dak banganang claim ji tong si specifically isi blueprint do pameka dak dolamara sports association na hin penanang litom sa isi mathapon paka bulote I'm very sure that council ahin ben stame la ke kerap do bekji ilitum of course ilitum da support do diko kasa ben stame Pinya berta ke lapuan si Kangdang pon iglo do me thak me